penitente. Recorremos sendas extrañas bajo el mismo cielo, sin más oficio y sin otro nombre. Soy Clamado Redento, peregrino descalzo de la Orden de los Genuflectores. No toméis como ofensa el no miraros al rostro, pues siempre estamos inclinados para no desviar nuestros ojos del camino. Es esa nuestra antigua regla. Nos encontramos ante Hondo, la gran campana enterrada erigida al revés para que su tañido hiciera vibrar la propia tierra y se extendiera hasta territorios lejanos. Ahora lo que Hondo resuena es un profundo quejido trino que viaja en ecos por sus largos círculos en espiral. Mis pies desean cruzar al otro lado de este antiguo valle para continuar al siguiente destino. Oh, pecados míos, ¿quién me podría socorrer? Paro aquí para buscar un paso al otro lado y así continuar mi penitencia en el andar. No sea un desasosiego. Penitente en culpa, ya encontrarán mis pies su ansiado caminar. Que no hagan callo vuestros oficios, ni en el alma, ni en el cuerpo. Penitente.
Sois la respuesta a mis plegarias. La Orden agradece vuestro auxilio. Poco me aprovecha permanecer aquí. Id con el Padre ahora, penitente. Poco me aprovecha.